Ahan mamukta da Miriel gi mingsel YouTube channel asigi mai kedi because ning thona mayam boi kok nona taram noksel mayangi mafam na khudol tamjena bagi damak yai tamagi sahung ani futaruk subo sharu do puduna laksari hausik mayam puna wari makhasi amukta minara sido numidang warangi matamasida kunjami amadu sum khaimai harawoi kaiboi amai batolen khoigi mayum da mari makhoi laisabe ensang na pina singba amadi atai phirol potlam singba kaya pu pudana amai batolen amadi lusi mafum da katlari ngasi gi numisidagi kunjanu pi miyam pum namang na lusi asibu lairim bini haina khan khiba gi iroina dana amai batolen asib makhoi khullasi kanbirang namagi damak tama pu mang tharak miyo yamani haibedo makhoi pum namang na khan khirami adu nakala moromda amai batolen adudi mahak amuk ngai jari mahakna matau karongi mafamna tau khriba singadu karam tau khriba no haibedo ma khang jabana tiamaromda masa se asau khami mai hau khrabdi amai ba dolensi tongan ba ma ki langolama on khibani madamangna karong adu khutha yuni mayamadu mathang laklaga amai ba tolengi mafamna katliba singadu amai ba tolen thoina na sunglu oidi ni piyamna tolen bu yengna hairkani osa amai ba Ozana nga si tawbi kriba sila si on thok na phakri khulla sigi haurak limi mauna hana sing manupi sing sisu matam kayam koina mamit tamasa uwa phangna lai labasi ngasi haiba numi sidagi makhoi wakalonda asama de damang yening pun khrabani kayari nungai re asnahak tani ko amai ba tolen nahak tani ai khogi khulla sigi khulak pa karong ngasi mithibung mitambal mahang khulla si dara naudak mut na bagi damak ta onrak pa sakmana khrenga sigi numita ai khoi lowang ni makhanglabani Asumna matau karong asi hulang nganglaga makhoi miyam lakliba singaduna amai ba tolenda hairari makhoi mari lakpana numit asigi numidang ipung nipa adoi fauglami madudagi khunjam yamado hausikti laktri itak takli amai ba tolena Lucy manakta sangsilaga Lucy nanga somna mukta laithorbo ima ibongo lainga mamadi ibongo mani nakhoi anina polam sairam purukliba singasi imung da khonchelo Mangola sida ahing yarak payabi polam singasi Lucy also laithori amai batolena Lucy ai hausik itaw karongi mayumda amukta sarbi aduga aina taw kriba singadogi ngakpi itaw haidan haiserugi Lucy nang nasa singasigi iren janare ai gitung ilakan ko Lucy na karino haibiri batubo ngawra bro ibunggi yekna bani haidan ngasigi numisidagi lep kraba aduk tamthi kraba taibang sadugi manak satki hairi basibo satki ba yaroi aidi hairi basini ebong ne khong thangok ton salaba aina kaidoraki haibudu yeng toena Lucia aina tamthi na mahak adu khubi badagi wakhal taribra tadabra haibasu aidi khangmanati Khunjami amna sumak pu khulak pani haiba ngasigi numisida yakitri tathai nagra loinamak lainari basi uraga ai amana maram oirga masigi fiam oigi basi ai tasing noidi pumnamak sibu phana bagi damakta aina siloni adu aina khuraki ina lai saba haibadu oina thoklabu mali makoigi tamya thel khulasida Lucina nang mi toplo khulasida haurak saurak khibi ai gi ponga pham lamdam ni masi ai iramdam maside nangi sunaramdamni adumaina khanganugo karigi nipa haiba laite nipi haiba laite sakmane ai su khulasgi mi nang su hojikti khulasgi mi oirabani sakhiba yaroi hairi basiniko ama oirabasu nahangna sakhiba haibasi khudong thininga gi masak oigani phatraba singaduna naku karam tawraga maithiba pesigi karam tawraga laksin sigi haibado poram yalaga lairam lagata tolen su pambai laitri Lucy asini yadrabatida asum matamdi hausinki Numit asigi numidangi saksa tok matung adu yok silaklami nakala maromna kamdauri sothi hoi mayumdani sothi do ngasai make wakhol tadra nokbo kheba tawrambado haujik pungma polga ta silakma matamasi phawba no khedana tawri nipa mana tarui gi manak chang silga sum hai ibe matarui napuroi basi masidi yaroi ma asi hasna ingna potha handrabati yaroi ai khoi ahal laman singasi khanaraba matum napuroi basi amuktang wakhal tadana lektha handaba yaroi dori nang masi ayaba pi mahak asi wan tha lagi natrabani masi kudong thi bataraga napuroi basi ngasai gi nokpo ngangu tawri basi ngasi lepo hai basung yamak yadai taruina tada hoina phagani haibdu tawbiro hek hai khibadagi mangol gi ukhok thena da ngadr nokpo ngangu tawri ba sothi gi lukham maduda shauri basi ngai wa na dhok lawn kanchin sapu kana thabdu
Sothi uprang uplaga. Juri makhadu tarak paninipa manin sang silaga. Masadu mai. Hauzikti. Makok lagi iken gaya suthuli. Wakal tadan lek haba haibid oilri. Asum tauna. Tarugi imun masida. Awabagi masik haibid oilri. Pum namaki fagani haidan kaluwa taruyasi. Mahakona ningam daba haibid oiram. Masi pum namak aina tuan kiba ngakani. Aigi iku boksu aigi ikuta siri. Aina mahakku sibigi poram suyatkai. Aduga, aigi ipuroi basina ngauna faina leiba. Masibu aday faw sumlibano. Kunjamiya mahay may suyam na wabiri. Mahay yumda handa batawbiro. Ngasadigi mayam na ay koigi imong giawana taba sila saro iyaba simong nungay ba ani sudri. Nipa man chang silaga. Ay piyama. Thok liba thawdok singase. Ay koigi imong da thok labadi. Masibu nungay gadra. Isa gi imong da thok pa thawdok mangni khallaga lakna riba. Na koigi da magsang na riba ngakta. Karisu khallugan. Nangi na kubok asigi. Mataw mangamsu loisin kredana. Hayang inumit adip chaw bura pikpra. Chanabi ki matung inna. Makhong mari pan ba sazaw amadi kaklaga. Kunja miya masibo. Haraw haraw sami nagadabani. Lai kiraba. Taibang pala sibu thado kraba mahakida makta. Ay koy na may thong da mamon minok tamlaga. Lairam na nungay ni laise na bagina makta. Sanabi ki matung inna ay koy lang daba yadabani ko. Nungza na ihaydin laiba yaroy. Asum na koy su hayram naga. Ahal khara suhan kay. Iyong masida. Nipi kharaga nipa kharaga liyak na lihawi. Numidangi mata masida. Nakala sob na kamdawri. Karong ado di masado. Ngasaydi gito wapal makong ado da. Masado ikyang naimutaan na lagi bani. Tiyak lakay ba yung madugi marakta. Mayay kagi kasilado ngasil ga lagi ba. Simla madi masano pi thore i. Aduga karong gi mamang magtadilip day. Karong bu simla na kapaga sum na haisari. Nang natawari ba si Karino ni pa? Hausikti pum na mang takpa haibado oiri. Nang giming sa suti ba? Miwoy ba na ikay kung nawa pum magsumang laba? Aduga, nang natawari ba si Bukara magpiwam da fari ba no haibado hayo? Ay nang di mamang matam na kayara haisaki ba ni? Mahak na haibado, amay ba tole na haibado inkrasi hayo? Nang nayaki da ba ni? Karong na fuklaw na hawali. Magwakal na si. At habang ngamdabag nga say makay sauring iser kasira. Makin ang pinasabing saroy samang nagpasira. Awalaga makisimla yung mga agsamlupoy katangatan. Simla makong adulay baktating makong piring kawi. Masano piyapis na na. Baba, adong natawag no baba, adong natawag no kahit. Makong nga makulaga kapi. Tangga pamikop ta karong at source hang kontasay. Adugo makin nipis simla ado. Laymay tagatak na atari. Adugo mamado. Awang walaga siyum na hay. Simla. Nang nakarigino ay mayok ta liplibasi. Matampum na magtasiro ba susang labaso. Ipuroy bagi. Tung ino na satkani. Ipuroy ba na taubot habak to da yazagani hayra. Mamang ni matam dali na hay kiba na tra. Adugo na handag ay na lipli ba kung pamasida. Nang niyakay tingay pili ba sibu karigino. Nang masinatak pa rin. Ay sibuso. Nang lamlan mani. Yak na ba ni hay na kali. Natra. Simlan. Ay madumagti haysik hibanati. Kulla sige hausik oil ba pibam. Masama suyaw na saron surol layta na dharap nung muto ng mga kigada bagi sarupati. Madum na tawra si hayan haysik hibakaktani. Masidiyak na bayang na taba hayan amalay ribro. Itay na oil bagi wa adu kana si hayan hudok sabat. Karong. Pare simla. Hausik ti. Ay na kulla si damakata na laytaro bagi. Kari mata sukana ba layroy. Wan tok laytri. Kulla si tatok lamlagay. Mafmasidigi tamlo mga mata. Sat patabay. Namana sa igi itong ilak ya haibra. Ilak lo ya haibra. Wak hangga talaga zap lang nangang puduta. Simla madi apis na da konsil ka mama masyadot kapli. Baba, adong na hay ganuwo. Karigi kulla si tatok laga set ka labano. Ahusik kudong tiningay masak ni Baba. Kulla si giwang masumda. Mapangan kalaba. Sahuda ba koyom laido layri ba dudi. Maduga sateng na kudong tiba taraga ni Baba. Karong nam. Ipag-ibig mapisa na. Iyek na ba na kudong san kraba. Ay ilam masi. Masi dabo ay na layro gado. Ay di may tira ba ning tawa magumani. Madu na makata na layndri. Namana sari. Namagi na pamdahan ng iriyan dyan na laser. Ipahari nga sige na misidagi. Wala si tatok lagasat kraki. Ay giyek na ba oy ba amay ba tolen. May tiba pibang ngamlaga na matamda. Ay natamya atel kula sila soy na magkihalakani. Aduga.
aduga ai amating ngai da sari wasak oine sakrama amai ba tolen bu ai makong di hauraga kokton fawa masa simatuk matuk kakla hat kami aduga maki masagi sadong singasina mai kai mari sungai pala sida ai na koi da lei omang singasida loi nam yelaga omangi saing sawa sa singi machinjak o hengari masi ai leng dra wasak ipan ai di basi sanupi nang maknasu yaning drabani hare namana salho ipade mafum basi thadok laga chatkrege ko karong mamai dul lairan nungsu adom da satki hain masanupi apisina nam kongdu poirge yan adu karo thamo yadu nungum na kan krabama masanupi na khamaga du ta masanupi do makong aduna dop launa kophu ami aduga pra warak adom da satkri matam masida simlana imagi bema la hai khoi ni suna pagi matung inaraga satkrasi parabasu patrabasu napa yaudravati ai su kullasid lairobugi kana fam lai ikai phiru khumna laigada bagi sarukpadi napagi matung inakrasi lao imagi bema masanu piyadu kucham naraga karong asakhi mai ke yadom nama khoisu taha inakhirami angpadi ngasiri makhoi gi tamya thel kullasi thuaning da thodo kayana sayom sana thoklari paring sana masib karamba koyum mahang na tamliba karam tawriba ahingi matam di adum lan silaki nakalama ronna yum maduda tarak taruyado maki famung adu hippaglai maki mapuro ba sothi aduna mayai ka adu da lek liba mioi singaduna shenraglai bani mak am wakal tarak labati nok pangang bat angau fayamugum torko tawrakadra hai taruyado wakal ngai jidi ngi haktan tumthagi hai na mak iru tarko matamasida makhoi gi ongsil palsida laikirabang asida laikiraba songpag yam kirabang adu suktok gi sakta maduda lepagalai aduga makhut adu karigumba sau sanglaba saitup amagum supai madu ubada taro yadu khangpre khangnami kapphugapani adu kanash amuk leiramti hausikidu bukari iku bukti mandi mankreda ayo wakalla sinamangda pamuda uba oirigani amuk tumlagi khangdreda asi hair amuk oiron tarko matamasida makhoi kuyagi kasil waeduda musin muraba maku songpagi sakta mana ama yung nelepaglai madu amuk mamangoi mahawi amuk lai amuk khangpre khangna hogalakpada ana suliyam matamasida makhoi yung maduda thaliba mai singadu loina akan ma samilaman humjilatuna loina phut hai na muchirami mayamado mai mutkre mai khitkarayno hai na mai langnani serak asida daru yadis kibana loirabani makina kalasida karigumba ngarang na saung penda ban ningam dabagi miyai ngarang bagi miyo yamagi konjel tarklami soyana masi makugi thawai mirela tu oiragani khangna daru yado kasidigi yamna thuna senthorpani aduga mayai ka miyam lairiba marak da sangsili asuma tauringai maikhet adu nipa mana lamadagi kasilwa ju targa leiram lidu fangi mai do muksukali punga namuk ngari hausik tarui de masar tawr khiba pum nako kana adu su tam thokte mahna itaima de kayo beriyamna pakana hinga sida wo masida thor piri basibo erenjina pot habiru itaima taruina ai yamna kiri ai thana tum mangam laroi ise ga oina tumina ruasi nipi yamana phare bema la tumina rosi la ise lairi basidi akari gi kiri bano nupi makhoi ani om dusu ai khoi pulap leklasi mayai ka sidai khoisu laifam chafam khangre lao pulap na tarui gi ka dum da sanglaga makhoi pulam den leklami masidagi karisu siang og laur khiri angak pani makhoi yum masikya koi bada songpa gi fatraba thawai mirelati haing numit asina loidi fawbadi adumak sakta arag lairi ningam na sikhra songpa gi thawai mirelado aing gi matam di adumak lansilaki nongaranda yi matam madu yok silak pakanda amai ba tolena do mang phau narak lami on thok pani da go aina mang khla manglan cha da bo ai gi sani pam mani gi palem panthau ani du bulak laga masara fi angau bu thong na aingon da bo kaya da ningam dana hairam di ba masa si bu tampum makta mama pa sangnai gi tainau na nau kon bir u haina adugasu masani pa tuson mansuna bambiki tiama oi basibo matik mayai hapi raktuna maksu sama panggal kan namiyo yama ohen biro haina
Aingon ya to si na mamampa ani makton khairam diba. Oi na maki aina pangthok sirak lagan aduga mama to nau nakoi anigi wai mirial dana ayade di waje kraba aina sumani yasibu isam ni haidan khanjari amai ba tolen makha tana tum thayadi mamita pirangira selaga manigi damak khandam hak ado wakhal khara nungairam di pungning sun sirak lami mamang adum da thori aduga mahak su lai khidar ma pa tumbung adu ningsing jadana apa bungi saktam adu wakhal adu da sing silag khanjari asum na lai serkani makhoi thongala domdiki kanagum nipa makaksen silaklani adu yamna pakatna amai ba tolen da asum na tamlari amai ba tolen na tabrani manida as amai ba sidi onthong ya hon ngan kheda tolena kanano kari leiraba nongalam dai sida hatu hatu lakpani aina kari mating pang ngamgadaban haibiyo nipa amai ba tolen aina tamgodriba pawasibu kari mataw ay hausik paiti hoige mayum diki selakpani paiti do masado phaigai singagale hori wa ngang baga thokte masi mayado phaigai sing thekpani mamit namna launa pangthoi adugo mamit namna una pangagale hori masado ay haiba tambangamtai hausimak sapirasi ay khoisu paiti hoige mayumda ngasi nongni asidi lekla simateng pang si haidan haina badagi ngarang ahinga si lekpani hausik mahagado phiwa mamata hori hausi maksala si amai ba tolen asumna haibadi amai ba tolen asu yam hatu do para prab sele yungi miyoi namada takri paiti gi mayum jawri paiti gi phiwa madu uda amai ba tolen mas hada sor sang onthasei onthok pani dana inau paiti asi marai baktu onthok na thik khradako inau paiti asi mamangi matamda maki masasida laithung laina samagni pal haibado masasida pakhibani adubu singlai mahangna lekhan badiki nong sab singlai gi mateng gi maki masada laithung laina samagni pal do fakhibani adubu laithung laina samagni pal asi haujik na haungna na maki masasida phudorak lekna madugini masapum maksing therek lebasi masi layong amani hayengi numittagi numit asin mapung phana thuruk labakanta paiti gi masa pum maksi mahut laithung laina samagni pala du paglakani masidi karamna tausi lairam liba majaru amadi majaru gi mama lairiba miyo singadana amai ba tolenda asumna bo haijirami amai ba nahaki mateng natrabadi yaroi dawi masidi nahak ngamgadabani atai kanana sungamloi amai ba tolena haujikpu aibu amu cinglai gi mateng lowa yari kadrani tamya thel khulsi de makoi sanglak pari ya khiroida yai tare ke manung le yai ani khakta mangai masi mangandri faudi yaroi as aibu kari pambai tawda ban khangreda amagi mathangda amagi mathangda ba inau paite nangi laibak asi mapok asi nungayo haina tamaktraba khangreda amai ba tolen kokte kaksi sori mamai ta pambai ama khangning singlak adu mahak pambai asi masana pangning lamdi asi upangthuduraga kari oirakadam kari tawrakadam no hain anjan raka mahak lairi adu mero libi mazaruna amai ba tolen ni makhong sumna khurumduna asumna haijirak lami he amai ba tolen nahak ti mioi lakti athoi bani khoyum lining thong mahak ilang walang dain nahak ngamda babu kari lairi baki nahak na ai gi ipuroi basibu amuk tadi kanbi mahak shoidna laithung laina samang ni pal handak anirak suna sapung laklabadi masa sida phudorak labadi mahak ki aroi ba haibad oi khragani amai ba tolen nahak na nong asima pung phana ngandringai numit ki masang ngal yel dringai da numit kingarak dringai da amuk tadi phan bi do amai ba tolen asi hairiga amai ba tolen ni makhong songga kurum jai amai ba tolen mami da sen wisan sora do sening tan khonta jai aduga majaru haulosi aina nangina puroiba paiti punsi sexual si yeng bakanta asuki matik tiena tamlam masi ay mun na haigi ay din han makhay yeng siluda bakhang siluda marang kulasi nangi punsi bukan na bakot na rin yamati liyay tarit asib samu mayong yana bakot na rin ita ngasi di mun na taro maki punsi sexual si dasum na layram bani maki loy na bi oy ribi na hak asina punsi ten manatragana mahang na punsi ten ba nang na kari guma si hibatok labadi na puro ibasina punsi sangu haidin amalay aduga paiti asina
nauna sikhiba thoklabadi na punsi sango haidan amalai adu masi pomna am oi khrabasiu aina masimadi na thaiba taraina ngamgani yengo majaru nahak hogsik kulasik nipi oiriba singasi asagi maingalam oiribani na kudong kiba thokpa yari wakhal nungai taba tawgano pomna makasi aina samu mateng panggadabani ngasi numina khingarak ngai na puroibagi anabasi aina pungpha phanma ngamdraba ai malem lairol nungasi da numit thana layema khai puthadna thawgalak ngamdaba oi krasang aina sari wasak libasi lining thausnami mak panra asi hairaga amai batolena makut adu lai mai de thengna sari wasak mayam adu amai batolin wongang adu pebi maki wasak adu tabda panthaba tawde amai batolena thauda adu mioi khara adu paiti gi masadu bu khangen pama pa adu tamna thangnorai aduga la pak palaton faja faja kaya heklaga khangen pama pa adu ta phasana pairga thak madui mathakta paiti gi masamu pumnamakto mama edu awang olaga hipalaga thak masigi amai batolena ine majaru nang namit aduna aina tawburi basiyeng bayadi nakhoi kharana majaru asi imungda pusalu aduga ibungo nakhoi khara mana aina tawri basi namit kupna yengo aina kadai faw ngamgya haibado nakhoi ngasidi khangjaru asi hairaga amai batolin mahaksu khuru khuda kullaga mamaido awang ulga famthai aduga mamit adu sen wishan kai mahaki thamoi lekanung sidi maki wakhal nungasi sena oyum lining thong mahakta sen ningjari mamai thangda masilda akan balagi life folam kak brang haidun pari adi buai ngakte kanan sukhang manati madudigi amai batolensi masak mong asi on thorakli singla yamagi mong tawna amai batolengi masak mong asi on ba horak labi onong simapung phan ngalakli numit ke mangal fudora kadaba khasik tengai mamai thangdi amai batolena do hausikti mapung phan mahaki song sadadu on praga singla yamagi mong man lairni hek yengbada amai batolena sibo sauraba numit ngbi sungumna su amuk mari amai batolen gi marai do sangna pangli thoraklami aduga paiti asi masamuru pumnamakse jara haidna tara amriya thokna lekpan masamu pumbasi amai batolena loinamak lekthok samthokri aduga mamai thangda amai batol jara numit ki mangala sina hingar tringai daibang mioi bi saktam parada hanjilaklami source sound holy makul ani dun laima ida namaga amai batolena do saina kholadu khangjari mahag ingi tawri mioi sina do paiti asinumit ki mangal fangring imung pusel haidana angak pagi matau nipa khara lairi ba sumihul thau sure hausik tau khriba amai batolen sidi angak pani ma ki tau bang ngam pangal sakti yasidi asoki matik mioi ba kaya de hen thoi khri lining thomak ni hain khanram pai dia da numit asikhingar kinga matamda mak imung odom da pusin chirami mamai thangda amai batolen do mak makhul adunu laimai da nammaga leiram bari mamai du upfunaduna laimai thak adada domak to sen kai upchilaga ta khiram mahang mikap thorok matamda hausiki mapung phara nonga lagare maki masama asi mayungi mangol thak adada kauna fak amada fambaga lai mioi kiana sumaki akoi bida koi sel marak asida lucia do para pensil amai batole lo bakhalak li hai batabda ibung wakhalak labra ibung bu hausik wakhalak labra hai banida amai batole na lucia ay wakhalak li miyam sibo nungsagi mangala sidi koktola sidi yairaga thamli basib kari mata nungsa si yakna sakhida miyam do amai batol wakhalak ku do maya ka kai hangak pani amai batol len si haidna mai ma siban ngari lucina nahaki kok asi hangak pani nasan rupun maksina sarga kok asina ungum ingwani maduda aina masidi yaroi haidna numit ki mangal yashin basida nako ke saruk adu yaidna thamlamani nako adu ba ingba fatri baro amai batolena phare khunjamiyam ay haujikti karisu tawdri mayam su yum da hanbiro haujikti aina fanaba khulmiyam asigi awana amata lehelaroi da aina pom namak yang silaga da karisu wabi rogan aina lairi basi khunjamiyam gi damaktani miyam su amai batolena yai phare haid harau yam makut adu thangkalaga law khombi amai batolena
mayam ai mayam harau mai thong si u da pung pen pen jari mayam su yum da yo biro pangwa wa biri mayam na ai gi da makhan bada mayam do harau ta yam na lau na thongala do mari loi na mak thong na khira Lucina ibung no tawri ba thabak adu kari ma taw madu afaba thabak la hai bani da khoyum lail gi sai bi sai thing fangna laithung leina samang ni pal pak le hari ba pai ti adu laithung leina adu na loi na mak lekthok samthok pi hari ba sibu na sa da tinjang lai sang na ngon na loi na mak amu phudorak la kani hai bani ibung amai ba tolena Lucy nangbu amuk ta tap tha ko kai do baki shora si saning tan hoda ge ngak tang irian jin ai potha ki ngai ko ai wa hai gi mamang ni matam da ai na masum na tawgaduri hai basi yang hauda bana khang hauda au sikti pai ti amadi mazaru ge punsi da tin chang ka sing dana ngai bi marang kai na pan ba hai bi oira ga da masini ai gi pandam de nungai ba phangjer kana wa duna ta lag ba pai ti hau sikti awa ba kongai yaw ma punsi su pasi nungai ne lai khra ga da ai gi ning badi thong le dana Lucina hai ba ga da ma thawai na ta silu ti ma gi thok ba mai ba to le ndo mak mari samtrang ngang Lucina khangde ai gi di na ki na sada amuk fudorak labadi yaroi tabani hai basini ko saba singlai mahang na lek la phau fa bang ngam dap ta na hang na kari gi aduna tawri bano maduna tingsang ka sang na sa silai thung leina sa muni pak pak ta na amuk fudorak labadi na ki wasak hi ba yai tarit asibu mapung phana mangan bang ngam dringe na khudong thi ba ta khra badi kam do amai ba tolen Lucy amuk ta tap tha khone nang bo nong saba singlai aduna maki lai sabi thadana pai ti asibu layang bichi ba adu maki pusi gi tangkak ta asumna thoklo haina tawramadi masigi laithung leina samani palsi anirak thong thudorak ba oi batai madu bu haujikti mak phakredana kari su khalurakan haiba amai ba tolena sin Lucy gi mafam da phongdong indaba karigumba arat ba phong amri thamli bani laithung leina samani palgi matang asida adu mahak matang matam saba da phongdok lege khanna mikup asida kari su hai mahak phok launa hawali masadu itek te khatna tawda ba thaba inkhang sing adu amai ba tolen su tawjari matam asida nakala somna amukam dawri makhoi gi khulla sigi miyoi khara laktana sothe gi mayumda Songpa gi mathau mangmadu gi matung iroi asauba amakak lega makhoi gi chanabi gi matung ina thoram madu tawr matama sida lainga mamadi mani adusu mama ampa dun khudong thibadu mayuk narga le hori bani makhoi anina saruk yabala makhoi di amukta khanggi jabanati khulla sigi sanabi si mani na laingam da thongala du yong silapa kanda ina lengam inguni no khedana lainari basi bukari mai thongda nuksik jana ba amata udi haibani aina uri ba haiba yemo sothi haibra ngarang lei kidaba haladu gi masada maduga maki loina be sigadi mangol gi masi amada nuksuk njanaraga wal nuai thana lai aduga tilliba khunjami yamsidi no khedan harau da yamna moktoy ba sajau si sa sadun lei yosi as mon thopani ko pakoi gi sana be sidi laingam na tamania nang na marolama miyo yamagi sana bida adumna nokna ba miwangang na ba fatini tamani nangbo lalo ai ko somasida saruk yaru ka ai khoi na khang ba pum na mak to akhang ba halama da hang rosila makhoi ani sangai adu hek sangak paga ni pamana kariguma patri yelag lai bo khamni yeli to bo khang makhoi ani de paheli bo kham mom do paega sajau yeli mam fam do sangsilaga una sare ba sawra ba khaba yadano sa matong ammamga mai kharaga haptharak lam adu ga pukhangi masi amadana sak thabai ahum amum hapam makhoi ning tama yamna sangnari ba pareng adu da famlaga makhoi chu saba hawrani nipi hanupi ma sangsilaga ibungo ania amai ba tolengi masa ngaktani na khoi ani di aduna na khoi na asida mithun mimai sida famli ba karigino khoi mako asida phangwa da banine amai ba tolengi amadi Lucy gi mahut maren senduna lakhi banatro lao na khoi ni makok ta sango sagu kadu pairiga makok ta sangi makoi na sang libasi so thi amadi tarui na family bedu ge manak wai du yawi laingam na makok thang mani adu na makok thangu yad so thi ge masak ado
wakal nuaitna lairi suktok libu kizai haidna mani do masaru thupsilaga sari saning boy saning da boy mayamadna wa nuknadna wari nungai ba sari bsu makoshi yaukse makoshi nukninga nungna nokpasu yaukseli nipi hanubiduna asum hai ibunga nakhoi na di ai khoi gi sana bisi khangdana nakok nuri ingaw ngawram lagan laikhidraba ahal ladugi thawai mirial do maduna lairam lenda harau mu mai thong mon minok nok laga laijeruna bagi damang yauruna bagi damak tani ai khoina wakhal nuai traba asigom laba asiana gi thawro asina nok libasi masi karem ka thaina ba usi thawai da banati masi ai khoi gi sana bigi matung inani na khoi su amuk ta khalloni ai khoina kapna suktok tra pai thok tana leiraga thawai mirela duna masa masu sing sib karamna na thairaga thamma ngamga dabano mahaksu lairam lena duda mathwai nungai tane laiseru ba haibido ai khoina pamde madugini chaselo amadugi sama tonga do leman ba yada bani ko loina mak chasin gadam maniya madi lainga mado kufet kafet ingi adu makhosu leman ma yadi haibido maru ko do kro hek siktana maya ka do thok noma makai chasilam Numid asigi nung tilgi matama haibido oisilak lami nakalama romdra amayiba tolena do makali daseng hairabada aitigi masadigi mahang laitung laina samang ni paldo jingsilibani adoga mahaki dihigi manung asida yomsilaga laina ado mahang phasilaga thamlibani masibu mahaki hakchangi mapala somne karamna thadokisiga haina amayiba tolen khalli aigi punsida amukta su tawrak khidaba thawdogam aina mamangi matam anaba kaya sulayengkri adubu laitung laina samang din pal masigumna kan masida amukta sulayengkri laina asibu aina kullaski wang masomda salaga thadok tabiyaroi thadok kiba tabanina pare lucy ai ngasidi isa se olang on sauni ungthelgi matam masida ai kulgi kunjila somna thokluhi ana sani pani adu laklaga mapalipal thokamna leiramu hayu ko aina yumda hanjilak laba kanda makhoi ani gi damang aina tawgada thaudang kharasu leiri nak makhoi de seksina tamuko asi hairaga amaiba tonen khoi khonjilanam thokri asumak thola imirak narak yenga miyoi kana uhandabida aduga mamangi matamda songpaga makhoi nin tasin khiba madugna pukri adu bu tarabadi tongan ba langolang dai on mangam de pukri adu gi manak tamna lai aduga amaiba tole masadu sansarga koli aduga maya adu kabak khanam hang nauna ka thokli maya nungadu da dihe manung adu di yomsilaga thamliba laithung leina samani palado maya adu ka thaklaga mamayun ngaksang nang ha in kam thurk lami angak pa akiba fanglari amai ba tolengi yanung adu de kam thurk libadu musin muraba mai khuai kayoi amok su taw aduga munna yang silro kandi maring set adugum laba pitruk piklaba hangum laba mai kayani ma kam thurk libadu mai khoi menol wai tawbuduna malang ngakta tillar aduga hanoi maring set pangang laina batin kaya aduna lai mai takta oro haiduna tarni amai batone fana koina di maya nung adu di othokpu kam thokpa taw mamai thangda di loi masad pop lawna tai angakpani mang pukri ma pala du da famlaga kam thurpa til mayam do pukri adu oro haidun on thai bu amai batole uri masad silaga mafum adu di khara lap thurbi masad tu sumuni tin mayam adu uda masad mabuk adu pai serga masibu ai ungda yaram di bani ko haidun khanjerga mak mathwai yamna warami mak asiamu kari tawrakada bahai maring setlaba manglai batin mayam do pukri adu loina makta sin khraba matungda ngayak tangi matungda pukri adu kongon biri haidun kakalaglam mai khoi kalioi tawraba amu sing adu malang lakta tin khraba matungda mafam asigi nungsi lag adu da loina mak sai khai gri ngayak tangi matungda pukri adu sabung haidun kongol biri karambado mamai thangdadi karigumba masak khangdaba tin kayama thoraklami tin sing adu dagi zara haidun mitna kupda chaw thoraklaga angakpani masin isang sangba kwak chin sangbi haidna makhoi tamya thel kullaside khangnariba adumda kwaka sakmana ba usek ado olari pukri manung adudagi tilwai kariyoi olaga paikhalaklam laga malang pala do hek yobaga zara haidna kwak chin sangbi ado olaga kwak haidna yang kwak dagi hena yang khonglaga mai kai mari singdai ni pasin mathungna pukri adudagi paitokhi madu wada amai batone ngak mamit ado lauthuga musin mungai leptana paithorak liba singida mak yengdi masila du da asumna sol on thok panidana nahan na khaima khoi tamya thel khollasida angak pa ama oinariba
Quack sin sang be hide and hide river. Quack the gay hen su young Konaba Masigonaba, Tawai Pan Usik City. Gary the Giharpan hide and a Tijan Pong country basi. Assume that Oki boy go. Masigum lava lightung like Nasamani Palu Aliba. Till the city. One by Adum receive am overtai. Is Hasi Karadi Yamidana. Nasaimakai Ividi Hen Pumsi, Lum Laura Galera. Pari, no Missupaniam di, Dasin Pari, Pungsupaniam housing Kramari. Damiatel Kul Yon Amuk Sangagi. A Maibal Tole, Mashado Sok Taraman, Sekau Sekau Mayum Tam Sangam, Mayum Dana, Mashani Palaying Mamadi. Masami Pamani Ado, Dariado the Makonyan Traga Pamlega, Masado Humang Sawedon Mayhum, Aduga, Damiatel Kula Sigi Sanabiado, Mama Lucia Madi Tarik Hard the Tamaga, Makoina Wari Liri, Angakbani, Makoi Matawashi, Ima Pumai Tengerkri Hydra, Lucia the Nuli, Aduga Tarik Hard Sumayaga Togatari. Lucina Ima Gibongo Langam, Ima Gibongo Mania, Ha, Masini, I koi Kula Sigi Sanabidi. Nakoi nama pungi uzadri bani nok libaninia ay na suisani palay nga masida nong matamasigi wari siliradri napalagli karino napahasidia turoy maroy masasilagli basi salo napahasi amuk ta saurus salo soy dang uprang upagatuki batari nakoi bo masimanag to sensilak na aduga lay nga madugo sauraga pusilai aduga fagtari bada family amay batole sor sang holi lusi na pakat na Ibong bakay daw biragi haibani. As ima, padido ising amuk ta luptok biro. Mamay mukrung masim may hangway sari. Humang sa piri-piri kare tawari basi. As hangsik lang no gani haid na sat kri basi dia. Hangsit pasa na lang na boy ko. May tik no baga sa manak rinong samar kasida. Kuntok pa ni masigi ni pasi. Wayong antok na sakit rin. Laing ima. Nang namarol na mapangang nangangjali. Pab na masasi wari hide na sign ako kanging sida amuk ta tumina leibiyo ima baba wakal tabira bro tarik thana phadi yadu ising lup laga masani pa tolen ge mai pum num tai thok sai tolen adudi sor sang holi mahak adu wari mayum yor pasida pop launa ta ba hai bidu oiri ai ngak te tongge bo lucy na koy amuk ta lang nakano ai sa siam wari ai ngak te tongge Hairga, fagado uprang uplagang mahagado, tumtakirami, laingom na. Ay kwa iba basib, masibu, sidaga taruk labasala, yugang auri basala haibanida. Masasisu, masin bahasi digis for kamtor ko pung nambunami, wangang naputa tawri basi, yug taksi labra kang di hai, pung may tag libasala. Lucina, hay, napana bukatay digi hidak no, hidak tak labani napadi. Mak hangsik lang no gani hai na thoki bani. Adugi oiram loy makari gum amri thoklang gani mak wakal tar ngai ba khai bani nakhoi ani susa thokraga nuko napana tum hawalak pada nakhoi ani da sinaga da waram khara lei hai na hairam bani nakhoi ni irenjana napa sibu senaraga lei ima alao asakhum dai khoi su tawga da bathabai khang sing su tawrosi nasani pagi khaluga no mahaki siba nairoi da bamini magi da makhaluba aremani asi hairaga magi kudang da pai imong da na sanghirami matam di aujin Numit asigi numidang orang ni matamado osilai. Nakala somna kulak pa karong ngamadi simla masanupi abis nado. Simla pa na tamya tel kul dagi fanyam na taptorbi. Adu angpani saglot pa lay pa iba koyong lado. Ngasibi makoy ahum amata tengnaramti. Karong su angat pa mo irami. Tengnarabasu tengna. Karam di tawari. Kulla si talo laki hay na laki mani. Hawag sikti fanyam na taptorbi. Makoy na laki iba mafamasidi. Top mafamani. Mamangi matamda lam sale lamit tumit khangli haiba kabogay olaw karong masinado kari mata khangamti simla numidang orangi matam su oisilakli numisu mayum sanghigadoy mafamasidi ngasidi ay koy yarek lasiko has ima pungay mafamasidi amuk tasu ay koy nan lakladi kamdong ni sidi mafamasidi akoy bida isingoy kayo na sulayri pati pumti na tawi madugo taro thambal kaya su saliba Ha, kara laptak na. Singdo masama su. Itong tungay lagi. Ipag-ibig apisna nang buwara brani. Napay ni sa si tagat-tagatek po oy rabadi kabukay olag naman sa inam dahap laga mafamasitam na. Mit na kupati yawrak kibayabani. Adu napay kabukay as uwan mangamdre. Sama panggalasi. Yawdre. Madron taybang miyoy ba olaga wara ba suwana mafamasitam na lagri. Asi ay baga masanupi apisna no bom lang nagtutagri.
wakhal tadan lek thakri makoi ni ngwari selek adu tamastanu pido mulak narami minu ko bada masanu pia pisnado khoyum lairim bia do dongik lami masara saidong lami aduga asumna leibau pirak lami hai hai taibang namu sauda bisa nama oibi aina ngasidi kuyum leibau aroibo oina selamgi nakhoi ni laklibo mafamasi de tarai mafam natedo mafamasida ni adungai hangtakta khoyum layamgi khundin fam khoyum layamgi sakta fam oiba aduga nakhoi gi namang maktada irab lamnadna singdom masa ma leiriba sina masigi singdom masida lining thau pangan ba haiba khoyum laido madugi sathuk pam mangonda muni jarabadi mangonda bu nakhoi na thongni pare selabadi nakhoi gi aning ba pum namakta tarai na thongba sungam gani asi haina leibau selama matum tamin amuk wakal ta lek thakira masanu pia pisnado garong di mahang ningsari bado madugi thabak adu pangthok pangam na bagi namakta lamjing biram bu oina thoklari haraura mi karong ado adu singdu masadu bu munneng na gari go thabak ama pangthok lagi ain khanna mai thong adu mi tari masanu pia pisnado bu phasin irian mafum shaba amana pot halami makoi matai manawadu na numidangi matamdi oisin khri miwol pung maksak tok ngari amai ba tolen phai gi mayum ta tolen di hausi khak da mahak mikap thorok lami masadu khara makhai di tekati mak sak lami haina mak sak ado sakom sauna nam mag sari lainga mamadi mani ador makhoi gi ka du te laisari laingam na tamani as haidi khangde ngasai gi asi phamgi sadong adu saru badagi ishasi thuk lawu ai haina dabugum tawi haidi ai khangdida ishasi haduk lopna phagadra khang khut thinjalaga manina inao nakshi to minalayo imara tarabdin hati hairaga makhoi gi sanabi asi makhoi gi sadong thongli basibu ka himnei haidma karigi thuk lawu haduk yamna hauri budu asangak paniko matung mado suk sang kutumuk sang kaglabas kaya di hawkre makhoi gi sa thongbo thumurok naga oinam liba laingam na damani ayadri ai thok lagi parap se tokri maningi wakong adom thorok lam hak rok hainan othari sakri ba sak mayam aduga pulam othokri mabuk adu de kari si audi amuk sangai adu ising khara thakse daga thamung de sangaga irian china lei matama sida mai ba tolin su sak tokli aduga masani pani gi manak sangaga asumna masani pa mani ga hairam ipa gi mani ngasidi ipana na hakina famda karigumba aru wafum khara haigi nang yadaba ni ko lainga mamadi mani amai ba tolen haid ibu tari mani na haibiyo oza amai ba oza na haiba pumang aina loina mak yazaki amai ba tolen ihe oza amai ba tolen haiba do hairaga nuni nangbo baba natragana panthau natragana ipa haiba mingaw do kauni nangbo oza amai ba tolen haiba dudi mitom miyan chan kawu mali adumna kawunu ko adugi salukpudi baba ipa panthau asuna ka ngasigi numitagi ipa na haigidru basya tai karinati hakti narai baksu thiri masi pom mak aigi iteng pang na bagi namakta na khong salaki budigi thoki bangakani maduni isagi apa amba makan na pangi na famda hayu ipa na ngam namak pom namak samu mayong yaraga isagi apa amado maning thungi hayu isagi apa amba hayu ngasigi numita hayu panthau na pa aina soidna makining batungangi manina baba aigi apa amadi atai kari sunati aigi laikhidrabi ima natragana aigi laikhidraba papa makhoi aningi manungda amatangdi malem tabang palasida mangphaunara haludo masibu babana ipagi mani nangbo napa ayamadi nama Lucia sina nauyok nakon taubo sid na thamo yedo pendrabarani kari numita karamba numita nama napa oiba ai khoine nangbu tathi tawoina ayok pani pok tabani haina tau khiba yaurabagi isagi thamoina adu yaurabadi napa aina pangthok singai phari amai batulengi mawa pikramani baba nasa sojakre ai hauski yawado madumatang hanjan jaragi aigi ima ipa pupa pukido madudagi
पाब तोले नमदी इमालु सिन नावयक नाकोन बिबसिना ताबा लेते सा मनै अदुन आई मधु हाइजरोगी सीख्र मखोइगिदि सीख्रे अमुक हन हलकनबगिसु हाइजरोगी नसाबु ngakpiyudo amai batolena ha mawan thungna pet kheda ko isa mani se ha miki thiriba adugo napa ina penjabadi ha aigi ni haibda na hakna sibaki khidam mayam do lamlak tulak ta aigi itung koin inakhiba mayam do madudi ai kaw ngamlo he hai isa gi thamoina bu pamjarabadi atop am oirasu hairu se manina baba aigi apamadi masang matau phajabe nupi ama aigi damak baba na sindiro asi hairaga mani adu nupi sagom no mamai do phaijup adu khumjilaga tuminna laikre suktharaga masadu konsilaga laing amamadi amai be tolendo abuk toyo pukli adu paiga tharu maru olga nokpani ha haina mayada mong thajadriba mani yasina tarai ni mahaki nupi ama pibiro mahaki nupi ama sembiro hongbiro haidna hairapasida amai be tolendi thingba yada kai pamang adu da tharo maru olga nokpani matama sida lucia masung tharik thasu sanakri laingum ga tolen ga nokli bamong adu ubada makoi su angak pupuklaga maram di khang ngai nokli mamai thang hak nok lama mutung amai be tolen matin oror ta ma kai pukli adu pairga ina suglaga hawulang lang Yungo mania Asi ipadi siga dore da nanokpada onthok pani da ko nang se onthok no mayong sakidre da ko as pugni ga sap tinge tawri basi laingam na tamani nang sibu ikhai baga karisu khangrabra haibani da as ai lore puli ga tingle as loire na kangkhal che khoka si tik le na tawri basi de amai ba tolena losi amadi tharik thage mafam du sutang makhoi ni su tharo maru onana no i amuk toy loire ngasi gi me di komai amani koi yemu ngasi aduga karisu moral lai jeda ba amukum na mani yadana phaiju adun masadu kupsilaga tomina tasilaga lai amai ba tolena ibongo mani ha ipadi sirubadi halak le dana nokpada napa aibo asi yauna no han mangambasina ha khaktani hai se phaiju ta hang torause ba lai ri basidi isana bo adu yauna pamlabadi adu mangai dana pana phangna ba thi se mangai dana se phaiju bado hang torause ha ipada hayu nahagna karamanu pi pamagi haibado ipana sia thu matam de sani pana hakpu saun khongtok singai dana naki apa madu dana khuthilu tamya thel khulasida masani pamani yado mamai do nokfet tawraga yamna haina da mai thung puraga mamai de suktak tawraga pai ni yengaga tolenda ikai ki pum makhaduk lamlaga baba amadi imalusia aina pamjaba nipi ni masing khang ngai laida tamya thel khulisida asi mo hairak pasida amuk toiba tharo maru onkri yada phagi haibugum kayada hairibano kayada ikai khangjib mani asi makhoi miyam asidi pukli tingoi pukli tat ma khai nokni amai ba tolena phagi bungo nangna pama loi lei haidum ni pisa ma hong haibadi kada yagani nangbo shumna tangi bungo ni pi ama khakta hai ni pi ama ha madudagi henba tarabadi ipa siba tare ni nangbo som thokpani da nangse ni pi apa ayam la ya pa ma loina hongi haibagi mongda hair libudu bo se ni pi ama khak hai mani na adu irabadi paba ni pi ama khaktang khallu haibadi nasai di khanpham khangjeroida amuk haira phiji adana makko udu khumjeli mani ro amai ba tolen mani gi wangang kuding amuk toiba nokpada tharo maro olari mamai thangli amai ba tolen nokpadu khangjel ga sumna ibongo mania thamya thel khulla sigin natrabasu aisha nabu pamlabadi hektamak hayo ha sana khulla bole haubra natragana karaida bole haubagine ipada hayo ni bongo nangbo manina baba nasai ikai khangde mai thabani haisu haibi gano ai haisagi tamya thel khulla sidadi apamari masing khangna laikri ama khalu haibadi khanma ngamjaroi masidagi na thairaga adungai pai sana yai tare mangan bagi khongsetta singya gi thel oiba singnakta taba singi karta taba tampaki lamdam amada lai sabi pasak matau phajbi marang kaina thengna khibadu paba ningsing bi rebra amai ba tolena ningsangi
Paba kaudini nangbo hayo hayo manina Paba 콜라두기 곤진다 이파이샤나 한바 팅나키바 이싱 탕닝이 하이든 하이키바 마로 파우나다나 까야다 어바부 모에키바도 마두비 누피에도 바바 나샤나 밤자리 마두 마디 바바 히기다막 바바나 아마이바 토레 아이 캉레 이파기 마니 이파기 마니 온토프니데 고낭시 대박 말렘 팔라시다 앙흑 까야 슐레이 앙흑 바싱 아두기 마능다 나학 수아마디 오이레고 Masing siri na tawri basidi. Ano mapug labaga sa manari siro bodi halakpaga. Lucia ima nakoy kada sango. Ay sungi hak lairaga sang lagadabani. Nasani pa singi hak tangpukmen pauminakiki. Makata bawari din nakoy na taba nungayro sango. Lucia madi mama tarik tasun noong ngok na sangkri. Laing amado sunok palepti. Pugli ado pairiga masil kumaganoy. Manina. Paba. Madudi Baba na karam na nupi do pura kadaba amai batone isagi sibo taha oiradrani natragana lemhori ba yai aniya simanga laba matung da pangthok na pharoidro manina Baba nasagi di athu da pamjare kanana khangani lamlan do khoimu man ngang labadi nasai di handak mapok asigi suk sarag leiba tabani amai batole na amuk kasinok laga Ipagi mania nang si otok na nangay saw keda ha ado mga idan isaga suloy na nasalaga lauru bahay ba ni kari suwa rogan manina Baba karatuzan si Baba nasa ay musisakang madu uning manangawri manglando sa toy na mahakuwi makut katlaga laklo ay bunga idan wana layri hay na hayre Baba madugi manakta tuna sa siko Baba hangag paning asidi punsigi lanting lak asida amay batolen kaya nungay ba manigi kumayasi matam koy na asigo mataway ta na noko fangat traba amay batolen hoy imongsi manigi huwangang singang mahaki apa madugi matung inan nok pa nga asidi ngon wale makoy imong mado matam di no mahawgsan ki ahing sabuki matam haydo oy silak lami nakala somna kauro singi singkong nani Iwdaw kawru mahagadom singkong aduda mamaedom nongpok olaga mamita pirang nairaga kapagalay mahaki manak aduda su say suwang mas tamli makoy ito na pungaw masama su ingaw na farani paiso mama shit laga kok aduda kok shit namadi shitli masama duni ifafari iwdaw kawru mahaki masilda asum na sorry nung sida ko ipari sauda ba Songpa kaloy na bo na kinaray bakta adum na thoklo hay na tamkra boy ko nagti athoy wa thawai mirelni napana sa nungay na ay gising singkong sida layram madi kaya nungay na layram ba napana sa na matam mamadalay ba ay gising nakta sari ba sangtap asi uraga adum agito sola ba na sanrupok na pungaw aura ba songpa nang bunahaw na nabudaw ay naningsingido nabudaw ay nasahi sa mga punsiyo hay na tawsalan bukubik himan idodobo nakakitaway mo kumangan mangamba adugum labatam tira bukulay dudi nakinasade iroy naragalay ng liboy ni ko ipari ontong na sunongdam tira nongdam kreda ko asum na hayrigi ibadaw kaburo mahakado o kung ikapli Matam masida songpagi thawai mirela dusu malang pala du da paino kawru singkhong adu tam na lakli adu ka mahak su teng tha noi na kaplai kawru mahak na kapagi makhol ta wada mafam masida telleriba singlai singa su amuk toiba loirni numidang ahingi matam masida mamai du nongpok olaga haung na kaplami singlai singa su masa du housing masa maring sok patek pa kaya masi yauri bani masak udaba koyom lai paib na sapu kana tharak kibuna ayo na hi salaga kauru singkhong singyagi thiela du lairi bani ibudaw kauru mahaki khuya khara sangchirli songpa gi thawai mirial do tumminna aranga mangala mo ulaga ibudaw kauru mahaki khongya nungada tilla khri songpa gi thawai mirial do ngasigi namit asidi ibudaw kauru mahakado Asuki matik thamoy sokpa haibidu oirami mahang nadi songpa gi thawai mirela se matam koina sangna punsi hanra kumai phajraba nungairaba masana ki haidna khanmani adubu naupuri mirol bindi pi amagi thawai mirel kannabagi damakta
masagi thawai thakhibasinashu tongan ba kumhai amada tarri ibutaw kawru mahakna mamay nungpok o laga tiya thakta yengkhalaga makul ani lona duna sumna khurumjari laining thau nahaki kumai nanai oiba aingonda sinabiraklaba pumnamak hausi nanai pangbada matik sadraba isana khanjari solabada ngakpiu lalabada kubiyo laining thau nasana su oiba ikoina soi khingam khiba kaya yaurba sum ngakpiu ko laining thau asuna hairigi ibadaw kabru mamita mapi tan kapsari masakti udaba sitliba malang palak su tinmagum taw hanglaba atia thak asida laibugum taw mafam asida lairiba singya tamya sidagi kolau than laurpum na sutaw kadai waidigi no haiba tang taba khangna mafam khuning sinba thungna laiba khoyum lining thom mahakna tarang marang adom degi asumna lau tharak lami khoyum kaubru lining thaw ai kumairi nang su nga na salido kari su te ka kai na hauzik kumai asima pung phana sana bangam lagani pum nawak asi ai kumai ngaktani aina sin mangaktani kari su waru aganu do lining thaw ai hak na poram pom namak ya labani masida na hak su isang thongna saruk yagadabani amai wa tolen mun hak na lamjing bio nang na khoi khalin ta ta gano makti athoi bani puksial saw bani puksial ting bani maki damak na hak na samwa ting pangko maral lay trabam yoy kiyabu maki minung silang ke thu bani maki sumat yai purwa puksial na miyoy bahai ba kanglup ase ato patongan ba thawai pan ba jiba na traga koyum lai kana na sumatam pum na maki oina muthat pangam da ba oira sano ngasige numit ase de amuk hauna lairing thawai ha ki kumai asi numit tha na lai ba makai loina ina kumai makha sat haragani asum hairaga amuk tuminna onzira to mami sangri ibdo kabru makuk ado luk thajara khurum jarga mahak chu chaisu do kokok suraga sindol mai khai pangla khri kaya di nung sikri ibdo kabru mahak yimma sangmu ado ujaraga singlai singadra noluk na hauna kumliba kaya do ahingi matam di hausin khri nakal lama romna tamya thel khula sida lairi khunjam mioi pum na to harang mai thong momon nok nari numit nini gi matam khari chang ashel kabani kholla sigi saur ba kumai asi tawga ba adu bu khulgi khulak pa karong di mayum masi thadok laga set khabani na karong gi mayum da tawgani haina ramado karam fam da tawga da bano kanagi makhada masibu silang da bano masi hayengi numita amai ba tolen ga tanara si haina khunjam miyam mabuk ningja dun lairi bani ahingi matam misik miracle ta dram matam asida nakala somna amukam dauri singyagi tampak noi pathi pumthi oin lairi mafamada karong ado magi tampak tak ado namon khang naraga simla madi masana pia pisina ado krok na khogga tummi aduga karong asina hinga sida tumda khai masanu pia madi mahaki no pia sibu nung sini yenga lairi makota su khudai matek am pairaga kang hayeng sing no pia nga ngasida sikani haina hai humlibani asuna tawringe sekta karong gi masa simaram isa sa da kai tu khyau sungani mama ai du hut launa lai thorok pakanda nongmatulatia thaktagi langtek langleba sanagi masugi mangala makhak matum oina pai thraklaga khoi mafam sidigi irap lamna dan laiba singdol masam laiba du matola da bang laun tar makhola da faniam di hawi amai ba karong na hais kari matong no sidi nongmatulatia thaktagi tarak khibang chana masugi langleba mangala sibo masibu ai mana asida chatlagadi yangning khrelako albu karam nadi aigi nung sirabin isahamadi nung sirabin upi asibu thadok lamgani on thok pani deko kaya di nung sikre masip hunok phana oirabasu ai makhoi ani asi thadok payadi ai ngasida lamle lamhang asida khoyum fataba kanana launam lang thak oiram labari pum namak mang lagani asi hairaga karong mang na hausi ukribado minna mamit asida launam lang thak oina khan matu masadu makhata na senazarga lairami ahingi matamdi adum hausin ki nong lamdai matam asida karong adusu makut aduna sau saduna ngayhak tangi mag ado uirure mang no uiringe serk asida mamit asida
ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯁꯛꯇꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯑꯣꯡ ꯁꯥꯗꯥꯅ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯔꯨꯛ ꯄꯥꯟꯕ ꯂꯩ ꯄꯥꯏꯕ ꯈꯣꯏꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯛꯊꯝꯒ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃ ꯃꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯐꯜꯂꯒ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯃꯪ ꯃꯍꯥ ꯑꯣꯏꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯣꯏꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯇꯝꯕ ꯑꯣꯏꯕꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯖꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯃ ꯏꯇꯦꯡ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯈꯪ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯡꯍꯟꯕꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯔꯛꯎ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯤꯛꯂꯝ ꯇꯨꯡꯏꯜꯂꯛꯎ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯦꯡꯃꯥꯡ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯤꯀꯞ ꯈꯪꯗꯣꯛꯊꯣꯔꯛꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯎꯏꯔꯨꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯪꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯎꯏꯊꯔꯨꯕꯁꯤꯗ ꯃꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯪꯂꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯇꯨꯝꯗꯅ ꯂꯩꯕꯁꯤ ꯇꯨꯝꯃ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯔꯨꯛ ꯄꯥꯟꯕ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯈꯣꯏꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯗꯨ ꯃꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯀꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯄꯪꯈꯟꯗ ꯈꯟꯖꯤꯟꯗꯅ ꯎꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯤꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯅꯣꯟꯊꯔꯒ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯌꯥꯕꯔꯦꯒꯤ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯉꯥꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯋꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯨ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯤꯞꯄꯣꯏ ꯉꯥꯕꯣꯏ ꯇꯧꯔꯒ ꯎꯏꯊꯔꯝꯃꯤ ꯂꯝꯂꯦꯟ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯇꯥꯔꯕ ꯆꯦꯛꯂꯥꯒꯨꯝ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕꯒꯨꯝ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯛꯂꯕ ꯄꯥꯊꯤ ꯄꯨꯝꯊꯤꯅ ꯀꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯥꯄꯤ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯩꯖꯨꯞ ꯐꯤ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯨꯞꯁꯤꯜꯂꯒ ꯏꯔꯦꯟꯖꯤꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯔꯥꯞꯄ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯌꯦꯡꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯇꯝꯂꯤ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯈꯣꯏꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯔ ꯃꯤꯔ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯎꯃꯪꯂꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯤ ꯇꯝꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯑꯃꯝꯕ ꯂꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯃꯩ ꯊꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯦꯡꯅꯒꯗꯧꯔꯤ ꯉꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯨꯔꯤꯕ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤ ꯅꯣꯡꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯇꯝꯌꯥ ꯊꯦꯜꯈꯣꯜꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯔꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯔꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯍꯥꯞꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯑꯃꯅꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯕꯤꯌꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯣꯏꯕ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯈꯠꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯞꯊꯕꯤꯌꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯞꯊꯕꯤꯌꯨ ꯇꯣꯜꯂꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕꯗꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯕ ꯏꯔꯥꯟ ꯌꯥꯏ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯤꯟꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯤꯗ ꯆꯪꯒꯗꯕ ꯇꯔꯦꯠ ꯁꯦꯟꯖꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯆꯩꯔꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯄꯨꯀꯩ ꯁꯤꯡꯒꯩꯁꯤꯡ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯐꯝ ꯈꯟꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯟꯅꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯗꯨ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯖꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯃꯛꯅ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯃꯗꯨꯃ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯩ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯂꯣꯏꯖꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ इको सना खोल अदुमक हंजखिगनी मरम अदुन खुंजा मियाम अपाम मियोय अदु खल्लगा खुलाक पसी ओहनबिरो मदु तौरबदि मयामगी याइफब ओइरगनी दो खुलगी हिरम खुदिंगमक्ता आइने खुद थिंगजन ब हाइबद ओइजनिंगदि असुम तौना आमाइब तोलेना मियाम अदुदा हाइरमी मयाम अदु वा मखतानदि आमाइब तोलेंगी वाहे अदुदा तुमिन लाइनै लुसीना खुंजा मियाम खुल्लसिगी निंगोल ओइबि खोइना फुमफम असिदा ताखिबि आइगी सुमोत अमता फोंदोक्सेगी खुल्लसिगी खुलाक पसिदी आइगी मोता आइबो हाइजौ हाइरबदी पाइती महांगना खुलाक पो ओहनिंगी अदुगा मजारुना खुलाक पि ओहनबियो मसिना आइगी वारेबनी आइगी अपामनी मयामगी अपाम पामदा हाइदुसु तोंगाना लैरी निपा मना हगलमी अदुगा असुमना निपा अदुना हाइरलमी इबेमा लुसी नहांगना हाइबसु हाइबनी आइगी ओइबा मोद अमसु फोंदोक्सेगी खुल्लसिगी खुलाकपदी मामा सोंगपागी मसानिपा सोथेना ओइफम थोकप्रा हाइदना खली सोथेना खुलाकपो ओइरगा तारुइना खुलाकपि ओइबदा मसिसु मतिक साबरा हाइदना खंजैदो मयाम अमगा अमपादुना हाइरिबसुना सुम मसारु पाइथिना अमु खुलाकपि ओइबना अमुक सुम्मी हाइदना मारे पुंगेति येनै मयामदो खनागदबगी तौनरक्लमै खुलाकपगी मतांग असिदा अमाइबा तोलेन मयाम अमुक तप्थबियो मसिगिदमक मयाम खनबिबा हौनदि मदुदि सोयनमकी मतंग मतमदा पुरक्तनो मतिक साबा हाइबदो खनबगी सांगिंग अमा तौब तारेदा हौजिक मदुना तुंगोइनरमलगा
kumaya sige matang na wakan rasi kumaya sidi hayeng tamangaire masida mayam na pamliba si karam among tano ay di mamangi matamda kolla sida saruk suyaza da banina kumaya si karam tawi karam na tawa da bano haiba do kangjadi Lucina adugidi ibung ay na loy na makangjay ibani na mapi mapa haiba do saglaga pun magasi pangthok pa yaraga ni ye asum taw na hayeng inumit asida amai ba tolen gi yum inkola sigi akoi bata komaya si mamangi matam na pangthok ki badu tigi hena hayeng inumit asida saung na pangthok na bagi damak to warip nari pakhang lai sabi singa de su mai thong ado makalam chana hayeng inumit asibu ngai ni lainarami kaya ri nungsi khre lai sabi pukak pukak saubu singa duna pareng sana sana amai ba tolen gi sumang masi adu da famlaga wa khana badu di yawi makhoi singa do pulap songlup oina Mangola dugi masi yamada fammagalai riba mani yamadi lainga madu munna muni lainga masi bani makhoi yamna munna yengli basi pamjabagi lainga masi da maporo iba fanglabadi haina khanri bani adu laingam di wakhalasi amarom da yamna nungai banati amai ba karongi imung ado kollasi thadok lamnaga satkre tabadam hakado apisna ado salam daigi matamda umen pawina hodi haina wakhalasi yamna nungai ramdi ma kiyama thamoyasina khoida zabadi Apisna kaktani apisna gi sakta madu bulak sinjaraga laingam wakhala dung suk jana na lairambi nong mata oira basuma ki kongul liduna chatlugani haidan laingam masina mabuk inda ningdun rai khri numit asi madu ayuki mata madu dumak hausin khri nungthil gi matam nungsai gala ko pung tara muthoi ga tasel ka mata madu yausilak gani nakala marom na pathi pumthi adu gi maya adu da lairiba lamle lamtek adu da lairiba karonga madi makhoi pulap adu makeup thorli wabaga lamsang lakpaga Simla amadi apisna adu tum khrabani pajana hausik te makeup thorli bani karong adu sapchana makeup thorli nungsan yak koktol yauna sagalaga leiramsida masaka humang pung lupaga leiramsida angakpa amadi poi simlana kai matawno sidi manglahara nungsa asuk yamna sab marak asidai khoina tumlam libasibo as mapanang di sabda loiram laga nasagi kusu kumingal loina magmangli nungsanam nanangan ka to pungloi loire dana siri ai khoya sibuna hangne khanjilaga nakhola duna sengak oirga tummaga leiram libasibo kari matawno nipa karong mamit ado pangli mama adi sumasi amade ikenga ka tairibani amai ba tolenga phunaru budu sokpudu fatribani mathabak adu su makhul tari warak adu da pallubagi wasai mi yamaduna thinbagi karong na nipia ai sono ngalam dai da ngak ta tum thagi haidna tawru budu di makeup thoglak pada ngai ribani hausikti phari ai khoi agi singdum masam lairibasi maswai sida urum khara fangada mali Masi tana chalasi laklo ne pi mafam masi da koi thana lai basi sabada kamtek lagani isagi kusu kumen ga amat ta thoklar mangkragani ipagi be ma pisna laklo ne nangbo apisna do masin man mathak makha khrak kanni mamai ka to fo wari ma ga do saram thaklam khangdri mama ampagi matung inarakpani nahanwa inak hibaduti mama ampagi manam da matha da po pamduna adum inarakpani adu hausikti khara makhai de saurabanina sai nipan mapan ga surak labanina mama ampagi po pambagi mata madu su helabanina makhong na thongna lam sang silak matamda asuki matik awa saina amadi khanglibani masa sida singkhong adu yorak labada upala magi makha da famtai usu yamna lan hawi jingdum masa sidi amai ba karongna simla ipagi me apisna na koi ni mafamashi de leiram masigi singa sigi nakalda iput masa ma thop koi ni pana ui masidegi pana sing khara lauruki nungsi bani doi sadia leiramuko karong adu parap sang I phul adu thoklibe ising pri kakaliba do madugi manak chang silai lamban kaya sumuna pakna horami amai ba karong na on thokna phajja khede ko mauk salai bi imagi mahaki khudonsi mau sanaki saktamdi kariga fajabaga sangdam narwani nakna bo hen thoi bani doima pangkhok lamana adu thali aduga maki nupi amadi masa adu da pithakna bagi damakta pangkhok lamana apako to konsilaga maki nupi amadi apisna gi manak lagle matu masa do ising adu mok pena thami simlana naki thakning drabaro nasa asid mok pena thakre karongna ai di pak tharaga thakrak labani ni ising asi thaklubadagi ishas irum heglum thaida tayang pukasi chak lam sari tatlaga lakhibani hausik ti khara makhai de phare dana apisnana
Paba, ay sak yam na lami paba. Ising asinadi kayam ko inabukang lugodagi paba. Ay gidamak karigong masaba yaba karapaba na TV yodo. Karong na, ay ipagi toybiya, ipagi nungsi toybiya. Ipalay riba sidi, ipagi haksang asida mihul song lima makay. Tawaya sina tadri faubadi. Isa gidamak ipan hona kiganing. Layramu ko, simla na ngangang asiga masigileng na layramu. Ay mafamasiga ko ay bidasana tang na ba uhay-uhay na tragana. Kari-kari laybagi haibadu ying lukigi. Mit na kupadi yaurakani ko. Asi hairiga karang hotlaw na laytokay. Adugo mahak na, mihak tangi matong. Uhay-uhay yamadi, sana tang na ba kaya masupurak lami. Angak pa ni mahang na purak libasi. Amun-amun mangakani, lafoy lawro masupurai. Aduga, saura ba awatabi kaya supurai. Mina kupasi da kaday waidigi purak libano kan da simla tingak pa na kamtingkri. Apis nana, Baba di masibo kaday digino. Lamle lamhang sitabu lafoy yamadi. Awatabi sibo hauri brani. Karong na, wadu taydok laga. Ipagi bema, asimla nang sungak lamali. Ibema pis na. Nawana sana ngaglibasi. Ko na tap na kangakani. Se saro. Ipa na layri ngay isa saritat payade. Se saro. Makoy ako madu uhay-uhay do kuk laga padsana. Mabuk tan na sarami. Makoy na tawri ba do. Ako ayo do di. Kanago mas saglot pa amakak na. Lura tumin na yengi. Makimiti nga do na takpari. Karong nga sumahak na kalak yang sinmagi. Mami nga maditari. Arot pa sakta masina.